Ку е вӑл ҫитменлӗх пирки социаллӑ тетелте ҫырса ӑна татса пама пулать иккен. Пулӑм менеджменчӗ тытӑм час-час тӗл пулакан ҫитменлӗхсене пӗр чӑмӑра пуҫтарать. Унтан ӑна яваплӑ органсем патне ҫитерет. Паян тытӑм Раҫҫейӗн мӗнпур регионӗнче ӗҫлет. Нарӑс уйӑхӗнче ҫеҫ Чӑваш Енри регион ӗҫне йӗркелесе пыракан центра 4,5 хыпар ҫитнӗ. Канаш хулинче уйрӑм ҫуртсенче пурӑнакансем икӗ эрне шывсӑр пурӑннине пӗлтернӗ. Ыйтӑва ҫийӗнчех татса пама май килнӗ. Эпир Канаш хулинчи уйрӑм хуҫалӑхпа пурӑнатпӑр. Тӗп шыв пӑрӑхӗсем вара пӗрмаях шӑнаҫҫӗ. Водоканала пӗрре мар пӗлтернӗ, анчах та нимӗн те улшӑнман. Пилӗк ҫурт шывсӑр пурӑнать. Апат пӗҫерме те, ӗҫрен баклажкӑсемпе турттарма тивет. Пирӗн ачасем пӗчӗк, ҫӑвӑнтарма та май ҫук. Канашра пурӑнакан Андрейран ку ҫыру регион ӗҫне йӗркелесе пыракан центра пушӑн пиллӗкмӗшӗнче ирхине ҫитнӗ. Тепӗр темиҫе сехетрен ҫитменлӗхе сирнӗ. Пролетари урамӗнчи уйрӑм ҫуртсенче пурӑнакансем патне тинех шыв ҫитнӗ. Ҫыру ҫыраканпа пирӗн тӗл пулма май килмерӗ. Ун кӳршисем вара кунашкал лару-тӑру ҫулсеренех пулнине палӑртаҫҫӗ. У нас воду подключили из подвала. Пирӗн пата шыв юнашар вырнаҫнӑ Куйбышев урамӗнчи 17-мӗш ҫуртран килет. Шыв пӑрӑхне фундамент ҫийӗн янӑ. Сивӗсем вӑхӑтӗнче пӑрӑхсенчи шыв шӑнса ларать. Ӗҫмелли шыва хӗр баклажкӑсемпе илсе килсе парать. Ҫапла пурӑннӑ та. Халӗ шыв пур, ӑшӑтса пачӗҫ пӑрӑхсене. Коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансен шыв пӑрӑхне ӑшӑтмалла ҫеҫ пулнӑ. Паллах, ку ҫивӗч ыйтӑва вӑхӑтлӑха ҫеҫ татса парать. Ҫу кунӗсенче пӑрӑхсене ҫӗнӗрен хума тивӗ. Ҫапла ҫӗнӗ технологи халӗ халӑха кӑсӑклантаракан тата пӑшӑрхантаракан ыйтӑва ҫийӗнчех татса пама пулӑшать. Социаллӑ тетелсенче пӗлтерни ҫителӗклӗ. Ыйтусем час-часах интернетра тӳрех ҫыраҫҫӗ ҫынсем. Инстаграм, Фейсбук страницисенче веҫех глава администрацине тӳрех ҫыраҫ личный аккаунта. Вара ҫавӑнпала эпир уже хамӑр службӑсемпе ӗҫлесе час-часах хӑвӑртрах устранять туса хушусем паратпӑр. Хамӑн страницӑна эп хам ертсе пыратӑп, ҫавӑнпа вӑхӑчӗ чухне ҫитеймест. Но кашни ҫыраканна ответ вӑхӑтра парса тӑрӑшатпӑр. Регион ӗҫне йӗркелесе пыракан центра тӗрлӗ ыйту килет. Ытларах вӗсем ӑшӑтмалли тапхӑрпа, шывпа, коммуналлӑ пулӑшушӑн килекен тӳлевсемпе, сывлӑх сыхлавӗпе тата ытти социаллӑ тытӑмсемпе ҫыхӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юрий Марков.